Cirino Canebracco. Ufficiale del seggio Pietro Pellegrini. Arfiu Scorciasacchi, ufficiale del seggio Mario. Neddu Panzazza, del Partito Repubblicano, Pietro Limone. Cicciu Occhi Picciusi, del Partito Qualunquista, Alfredo Babbalà. Tanu Passuluni, del Partito Comunista, Salvo Leocani. Turi Braciola, del Partito Socialista, Nicola Lanai. Deffu Quadara, impiegato al municipio, Tino Diolosà. L'avvocato Ronciglione, presidente del seggio, Saro Puleo. E Massaro Carmelo, Ginnaschi. Compare Deffu, compare Deffu! Che fu? Misericordia, che fu? Che succede? Che succede? Comu viditi ca mi rubbaru la mula? Che fu? Sa murìu ma soggira! Ma per Diu! Oh, guarda, però! Compare Deffu! Cu è? Non faciti u babbu, ma cumpari Carmelu, sa chi succedi? Che fu? Comu? Che succedi? Che succedi? Chi? Che fu? Ma ci stu sentu lavare! Chi? Non vota, non si vota ccà. Ma cu è? I quattru vati no, ma già no. Oh, maledetta l'acqua, chi sbucata la canale! Chi sbucata l'acqua, chi sbucata... Ma scumincia all'11 di matina, u finitore è qua. Vinni prestu. Alla vota attaccu un torinu, chiacchiere, storie. Finisti vutari! U vostru comu? Aspittamu a vui! Chi appoi mi pigghiu na multa di 800.000 liri. A multa? A multa, a multa. Ma non sapiti comu u patri guvernu sparamintau ss'autru pi farisi i figghi? Non sapi cchiù comu arricchiri. E poi vinni prestu, e nn'ancuntrari dda bedda sciorta di vostra cummari Filumena. M'arricchistu quannu m'a purtastu pp'u maciari. M'avissi rumputu i jammi a cicca, eh. Ma chi fu, na cera? Ma tu nasci! Bracieri! Intra sanu arristanu un diavulu, na seggia e un buttigghiuni. Ma cu lu capisci? U buttigghiuni chi c'entra? Chiddu metti a paci. Ma picchì? Ma chi fu? Non sapiti? Ma Ma chi mi stati cuntannu? Corpu di l'oru. Beh, io ca portu mi sentu accussì fimmina, cchiù trascinata ancora di idda. Hai i tacchi sotto terra, dona Nedda Guardangelu, Pina Calcarazza, vai, tutti chiddi ci dunnu. Ora io, chi nni frega, picciriddi, ca m'ha fari u partitu di l'oru, un si firma, picchì s'annunca ni supraninu e nni mettunu a farina. Ma chi ci chiudi? E poi mi diciti ca vi nni dati. Pi fari un partitu minimu ci voli a gnura! E pi chissu mi nni presciu io. Ma siti scemu? Vuatri non sapiti vui. Ah sì, quannu successi dda scena, curreru tutti, tutti, tutti chiddi ca foru, pi difinniri a picciridda di u populu. E io mi truvai sulu a cummattiri cu qualchi 100 figghi, ca pareva Orlando alla disfatta di Macallè. Amore! Chi paurati, chi paurati, cumpari. Si puttari i ciriveddi, si suli diri na fimmina, na papa e un tamburinu, fannu na chiazza. Puru avi 100 fimmini ca va essiri, ah, però lui. Nenti, nenti, schifì. Ma voi vi mittiti chi fimmini? Cumpà, ora ca ci misiru stu capizzu ca ponu vutari, semu arruvinati! Dici ca ora n'hannu a mettiri i sintimenti a postu. A si chiacchiru ora, i sintimenti. Dici ca ora tutti l'omini n'hannu a riduciri scauzi e 'n cammisa. Ah, ora, ora. E chi dici? Dici ca n'hannu a maccari u vinu. Chi so? Basta, basta. Amu a fari u partitu di l'omini. Picchì annunca semu arruvinati. Non c'è cchiù tempu. Ma picchì? Picchì pi fari un partitu ci voli comu minimu un jornu. Ma viditi ca vinniu, pi chissu vinni ora. E poi pi chissu. Ma comu, picchì non lu sapiti comu semu cumbinati ô paisi? Na parti masculu e dui parti fimmini. Ca c'è? Oh! A mala erba non mori mai. U sapiti chi vi dicu? Mittemu na para d'omini cu beddu marruggiu, chi a prima fimmina ca trasi, un corpu di marruggiu. Pi chissu. Ma chi stati dicennu? Pi chissu mi purtai u programma. Ma chi, a Piazza Lanza vi portu, la liggi! Ah, macari u guvernu si misi cu iddu ora, ca sunnu cchiù assai e fannu cchiù sgruni. Ma la trova, la trova. Uè! Uè, ma la trova! Cumpari, non mi lo giurate. Prego, prego. Io sugnu. Ma io non ero venuto mai nta vita lì. Ma chi siti pazzu? È tassata, non ci misiru francubullu. Nenti, no. Cumpari, ci su soddi. Stannu arrivannu migliaia e migliaia di littri dall'America cu i soddi. Ca ci su 10 liri, ma questo non affari, va bene. Cumpari Deffi, dicitimilla voi ca m'aspittai cu chiama. Macari, macari. Spiegami. È a nonna. A nonna? Sì, mi sono vuoti, è briante, sa che vuoi? Al signor Carmelo Celesti di Succinnascu, caru amicu, e macari cumpari. partito dei cavallacci ed avete una faccia di indarno. Se per il vostro diavolo vi arriscate a votare, correte una mala fame, perché siamo risoluti di gettarvi una bomba atomica per farvi saltare 3 chilometri cubi nell'aria, con la quale vi saluto e sono vostro cumpari che non si vuole fare sapere. Chi ca jettu? Na bomba atomica! Si dice bomba adronica! Spiegò un professore, mi disse ca sono droni elettrici, ca si chiamano elettroni. E chi faci? Sta mala, comu si chiama? U nomu stissu u dici, dronica! Ci lassunu i drona e si sucunu u scrusciu. Maleditta gnuranza! E chi non li liggiti i giurnali? Bonu, va. Consisti ca in America sperimentanu certi meccanismi ca arricogghinu i droni e i mettunu intra e bombi. No, già, ma com'è? Siti na bestia! Com'è ca arricogghinu l'elettricità e a mentunu puta casu nni certi posti? Arricogghinu puta casu u cauru e u friddu e u sacunu intra e bombi. Veru, veru, cumpari, iu marchisi, ma chi figghi? Avutu donni ca ci metti acqua fridda e ci resta fridda di nannu finu all'autru jornu. Perciò, quannu arricogghinu sti droni, 15, 20 droni, i mettunu tutti intra na buttigghia e i piccironi intra n'autra, i sarvunu e quannu volunu iddi, appoi i jeccunu e s'allibburanu tutti nta na vota. Massaru di l'universu. Dopu chi succedi? Unu pigghia di ccà, unu pigghia di ddà e succedi u fenomenu. E chi fannu? Dannu? Dannu! C'è u campanaru dâ Matrici, ci buttanu na bumma e chissa e u campanaru non c'è cchiù. Comu? Dopu na para di jorna, nesci u giurnali ca nta na chiazza di Londra c'è un campanaru ca non si sapi di cu è. E u bellu non è chissu, sta bumma non fa scrusciu, a muta a muta si 'mpuna u campanaru e su porta. Cumpari, ma da fari, ma no! Su sto droni u scrusciu l'hannu a fari, putemu capiri ca eranu i vampa, e i droni! Cumpari, a gnuranza è na brutta bestia. Chi tu mangiatu caciu? Chi? Ci nn'è cchiù puru? No. Chissu è veru, l'autra vota m'accattai anticchia di tumazzu, un paru di caloggi, ca pareva cucinazzu. Fammi cosa duci cu l'ovu. Ci nn'è cchiù ovu? No, no, chissu è veru. Ci nn'è cchiù zuccaru? No, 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 no. U viditi? Ora sperimentati, ca si fa u cafè senza cafè, a pasta e mennula senza pasta e mennula. E accussì fannu i droni senza scrusciu. Si sucunu u scrusciu e lassunu u dronu. Chissa è na vera 'nfamità. Na vigliaccheria. Unu vò diri, pirchì si facissi scrusciu, unu vò diri, comu senti u scrusciu, pigghia e scappa. Accussì va a diri unu, puta casu, senza ca senta scrusciu, senza ca senta nenti, si trova cuccatu nta na bedda chiazza nova. Iò fattu, qual è? Ca mancu scrusciu. Iò l'inglisi ci pò pariri ca unu è lesu, e intantu non sanu ca fu pigghiatu di na bumma. tavuli, tavuli, marmu di 13 e percantu. E chi mi pari ca n'ha puntiggiari na utti? Sta bumma, mancu si vidi! È nica comu n'aranciu cinisi, e 'un vidunu na occhi purtusu di muru. E basta. Chissa, mastru Silvestru, è grossa, 30, 40 toni intra na bumma, intra na rana. Pirchì? Pi na scaddari a strattu non ci 'nficcunu na cuvecchia di pumaroru? Chi vi pari? Ca ci mettu? I pumarora su virdi, va beni? Poi i 'nficcunu tutti intra sta scatula strana e chista inveci, se non mi sbaglio, sono astrattu di trona. Trona pi cu havi arrisulusi e qualchi altru. Signori miei, le mie esequie, ancora aspettu ccà tutti i litri. Salutamu! Aiutami! Salutamu! I cristiani s'ha spagnatu macari a pigghiarisi na rana, ca inveci d'aranci si n'ha strattu di trona. Sapiti chi vi dicu, papà? Oh, papà, sapiti chi vi... Non giurati a nuddu un votu pi quantu ci fate la salute. Sì, acqua salata, tu! Cosa mi dà sempre che c'è l'amore? E fra l'altru, dicu, e a me, caru cumpari, ca na buatta. E io, pi darici na bella ricompensa a vostra cummarona, fussi pavaturi di qualunque cosa. E si metti na bumma? A mia, a Carmelu Giannaschi ci jettu na bumma. Su mi fannu siddiari, ca mi fannu siddiari, ca mi fannu siddiari, scinnu 'n Catania e mi accattu na cufina di stippuni. Anzi, io mi fazzu preparari di cumpari Affiu Bassu, chi tantu sa ca pò, e a fazzu abbulari all'aria un paisi sanu, un populu interu. Comu finisci, finisci. Mori Sansoni cu tutti li Filicisteddi. A mia fannu vulari all'oru a Carmelu Gennaro. E allura a Londra ci abbulamu tutti! Macari li scumissà! A Londra? Sissignuri, cu pirmissu ca non abbessu io! La tua bellezza la voglio soltanto per me. Addivintamu campusanti? No, addivintamu tutti pari stessi. Ah. E se per esempiu c'è unu immarutu e unu siccu, unu bruttu e unu beddu, unu scienziatu comu a Dante Alighieri e unu bestia comu a mia e comu a vui, comu si fa a mittiri tutti pari? Ma chi c'entra? Ma chi ci n'è? Senti, ma chi vi pari giustu ca unu havi i soddi e i cosi si pò accattari, e cu non havi non si li pò accattari? E allura chi è bellu ca cu non havi si ccatta e cu l'havi non si li pò accattari? Ma no! Davanti di tutti, io lu sangu tutti, e io non ho la testa. U pazzu, ca testa! A carni, ca testa! U vinu, ca testa! I scarpi, ca testa! Ca c'è? A sciatari, ca testa! A sputari, ca testa! A jiri, ca testa! A fari, ca testa! E precisamenti chissu voli u comunismu. E a nuddu ca ci la ciacca da testa! A cu? A stu cristianu! A quali cristianu? Annunca mancastu tu! Nenti, sono appena arricugghiutu, non s'aggiusta nenti. E a tannu s'aggiustanu tutti cosi. Comu pari giustu, correre l'affari sulu unu. Certu, sta simana. Correre cumbinata sta verità, sempri cullavati. Ci voli un presidenti dâ Repubblica. U presidenti non fa bestialità. U canciamu. E su st'autru è cchiù bestia di chiddu. Ma comu diri? U tornamu a canciari. E su st'autru è cchiù bestia di tutti dui. E ci nni mittemu n'autru ancora. Era fussi megghiu che nfurnamu tutti pari in centinaru, ca ci dicemu a gallina zu carcararu, accussì ni lavamu u pinseri pi n'annu. Vi l'haiu dittu iu, ci vuole l'uomo qualunque. Semu d'accordu. Basta ca non ci sunnu fimmini. Puviriddu, vui la dicistivu una cosa bona, senza lampi e senza troni. Picchì, egregiu amicu, vui è importanti ca non ni facemu superari dê fimmini. E allura, vui, cu vutati? Non lu sacciu, ancora non l'haiu a fari. Ma chi ci voli, ca vutati pi cristiani? E allura picchì haiu a vutari pi i porci? Dicemu che c'è paura ca vutati pi cristiani. Ma non che haiu a vutari pi i cristiani, picchì haiu a vutari pi i porci? U partitu dei parrini. Ma picchì non sunnu uomini comu a tutti noi? Basta, ma persuasi, emunì! Ma, e cu ci capisci cosa? Chi c'è? Chi facemu? Putemu mèntiri manu? Caru vutari! Accussì? Ancora a vìdiri la cummissioni, e chi mi pari ca scherzi? E appoi l'aviti a tessera? Di roba! E da un ritrattu! E chi? Macari un ritrattu ci voli ora pi vutari? Ca sicuru! E chi non ha a fari? Chi non ci ha a fari a cala vota nta giurnata? E chi sacciu, ca è pi liggi! Ih, ma la no, macari chistu ci voli. Faciti prestu, iti a pigghiari stu ritrattu. T'aiutu. Currinu, ca iu mi dugnu versu, va. Pari ca a me. Che cos'è? Vutati pi u qualunquismu. E senza diri mali paroli. A quali mali paroli? Si vutati pi l'omu qualunqui, ccà ci su 100 liri. Nenti, non sugnu persuasu. 500. Nenti. 1000. Nenti! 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 Sì! Pari ca a me, su 1000 liri. chi ci dici? 2000! Socialista sugnu! Basta, non ci pensu cchiù. E ne potete dire tranquillo. Quantu vistu ti guadagni addirittura il bracione? Sugnu mortu di fami. Ma ci sei meno? Sì, ancora ccà. Ma tu siti liburu? No, maritatu sugnu e questa disgrazia. Aia, e u nostru c'era u scale e non vedevi. Ma pi comu vi piace, non può dire niente. Perché sasizza? E chi vulemu scaldu? Buttigghia. Ma voi? Sì, ma buttigghiuni. Ma sentite, comu vannu a casa? No, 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 ca non si vive come me. U purtate a casa, ma cumpari. Oh, alle volte ve ne potete dire tranquilli. In questo paese sono tutti gente pacifica, non è vero? Pacifica? Questi signori sono gente mala conosciuta. Oh, oh, mettemu ccà stu pocu. Andiamo avanti. Il cinghiale nascosta e dopo invece cinghiale, arancina, rigogliosa. Rigogliosa? Volete dire gente ricca? Mi persuado che non siano ricchi queste parti. Oggi! Insomma, rigogliosa, cioè vogliono. Rigogliosa significa, signore, un pocu cara scaddi. Cioè, presentuosa, va. Mafiosa. Ah, mafiosi! Sono mafiosi! Mizzica, non hanno rispetto per nessuno. Si figuri che 10 giorni fa quattro mocciosi volevano fare una mala. Io me ne accorsi, gli detti di piazzarsi e avvicinarsi una sola iffola, un Iffola? Cos'è? Iffola, signori, è una timbolata che si trova, si dà attorno a chiesa o di 55. Na scopola, va, na siggia. Ma che lingua parlate? Insomma, dico, si temono torbide violenze? Sì, signore. Si temono torbide violenze perché si sono accapigliati oltre 50 partiti che si vogliono mangiare i fegato tra di loro. Anzi, è arrivata una scatanza che gli vogliono fare una mala creanza. Vogliono fare? Una mala parte. Ma non ci sono forze sufficienti, carabinieri, metropolitani? Vossia non si deve preoccupare, qua ci sono io. Anzi, se vedono che gli trema un po' il pellizzone, gli armano la vera panza. Con una semplice taliata io ripicando non gli faccio muovere nemmeno la coda di niente. Non si sbagliassi! Ca ccà ci semu nuatri ca avemu certi putenti di sta fatta! Che ci passiamo proprio la... Vossia stassi tranquillu, ca io non la... Ma parra, Ginu, parra! Vossia stassi tranquillu, ca io na sacchetta, haiu na bumma a manu di menzu chilu. Dove sono capitato? Ma speriamo che finisca bene. Fammi sentire. Tirati, caro! Me ne fazzu, sai? n'autra vota. Insomma, che cosa siete venuto a fare? Chi, non mi canusciti? No, non vi conosco. E oggi la rinfriscassi la memoria. Ripeto, perché siete venuti? Oh, guarda che bella ora, va! Prima mi mannanu un bigliettinu in la casa e ora mi dicinu picchì haiu venutu. Vinni, egregio signore e amico, per votare. Finalmente! Come vi chiamate? Carmelo Cinesi, ntisu Ginnaschi, pi parti di me matri, e Tuppulisciu pi parti di me. Avete la tessera di riconoscimento? No, signore, ci haiu chidda dô pani, ca su macari a vuliti ci la pozzu dari, picchì ora cu 7 anni ca pani non si ne ricoglie, picchì vossia ha sapiri, egregio signore, ca ccà c'è cumminata na manciugghia. Si spartunu tutti cosi tra iddi dâ posta, e a nuatri poveri figghi. Lasciate andare. Avete qualche documento almeno? Chi voli? Oh, aviti un ritrattu? Ah, sì, ccà, ma che voli? Stati fermi, non toccate! Ma c'è questo ritratto? Io non lo conosco. Se permettete, lo dovrei vedere io. Ma non basta lo stesso? E chi voli, una statua? Eppuru dici ca chistu siti vui. Comu? Hai ragiuni ca ti chiamu cucinu. Comu no? Sì. Su sugnu iu scurciatu. Vota, i armi, i spadi, talia. Talia. Sì, va beni. Era di chidda cchiù picciuttedda, ma rassumigghia a restare. Non basta lo stesso. C'è qualcuno che vi conosce? No, no, no. A mia tutti mi canuscinu. Tutta la Sicilia. Tri semu i cchiù canusciuti nta Sicilia. U liotru di Catania. Caliddu di Terranova. E anch'iu Carmelo Ginnaschi. Lo conoscete? Comu non mi canusci? Iu inveci a tia ti canusciu. E comu si ti canusciu? E macari a vui canusciu. Chisti, signuri, sunnu morti di fami, vagabunni e disonesti, ca s'hannu fattu i palanchi, arrubbannu jaddini, jadduzzi, papiri e cunigli. Oh, ma comu parrati ca? U viri ca mi canusci! Sta attentu ca Ginnaschi ci n'ha fattu quattru. U viri ca mi canusci macari tu! Votate, entrate là dentro. Fatevi sedere voi. Ehi. Ah, fammi sedere. Ca mala va cuminciata la jurnata, oh. La bomba atomica! Dai! Di chi sono Qui ci sono tutti i partiti e le relative liste. Vedete questi teschi? Rappresentano i partiti. Oh. E a mia ca mi parevunu i pupi dâ smorta. Ma comu no, va? Questo cavallo, vedete questo cavallo? Qua. Ah, sì. Rappresenta la democrazia della volta. Giusto, u cavallu pî cavallari. Ma vedete questa bilancia? Questa, questa. Rappresenta... Intrallazzisti. Ah, u sacciu sentiri, u sacciu sentiri, ma vossia u sta sentennu giustu. Ci sono cchiù di 100 pupi. E chi su' tutti i partiti? Non tutti. Ca certu, ancora non è chiuvutu, lassamulu chioviri ca nescinu tutti. Sotto ogni segno, vedete, ci sono i nomi dei candidati. Leggete e scegliete. Non haiu occhiali, liggitimilli. Allora, nomi della lista comunista. Gaetano Salerno. E cu è? Avà, ca frazzi tu scassapagghià! Ma vuoi giocare? Domenico Co. Abbracciu per le peluse! Chi mortu di fami! Nenti, non ne parlo. Oh, vi state facendo perdere del tempo prezioso! Che volete fare? Chi vulemu fari? U sai, c'è un partitu novu. In ogni lista ci sono nomi di uomini e di donne. E allura iu vi dicu na cosa, ca nun votu pi nissunu ci n'è unu. Vossia mi circati cu na lista, cu tutti paroli, ca iu votu. State vedendo che non esiste? Non c'è! Oh. E allura nun votu pi nuddu. Cumpari! Chi mi vuliti diri? Quantu è bella ora, va! Guarda pirchì vi mittistivu chî fili! Chi vuliti? Siti puddicineddi! E chi vuliti? Ca risultunu sinnichi i fimmini e me mugghieri Filumena? Vai! Sbagghiuci! Sei un traditore! Traditore! Buffone! Buffone! Traditore! Vigliacco! Giù! Mi vuliti pruvucari? Viditi comu dissi ca u fazzu! Vuliti ancora cu tuttu? Alla seconda farsa, A prumisa. Personaggi e interpreti. Carmelo Trinaschi. Saro. Janu, so figghiu. Il sindaco, Puddu Meusa. Consigliere Alfiu Sparapagliazzo, Pietro Bonanno. Consigliere Cicciu Nzolia, Dario Ricci. U Biancacani Ntoni Tronu, Carmelo Alì. U Scupastrati Neddu Occhi Picciusi, Cataldo. Don Petru a Guardia, Salutu. Cirinu u carritteri. Aria. L'avvocato Ronciglione. U malandrinu Turi Carcarazza. Don Stefano. Eccellenza, ho l'altissimo onore di presentarvi, di darvi il benvenuto a nome di tutta la cittadinanza di questo gentil paese di cui fama vola al di là dei monti, al di là dei mari, al di là dei monti, al di là dei mari. Al di là, Signor Sindaco, unni è u sceccu? dei mari, al di là dei monti. Unni? Dda banna! Di questi numerosi, di questo gentil paese di cui fama vola al di là dei mari, al di là dei monti. Mortu subitaneu, chi veni a fari? In questo fausto giorno io mi faccio interprete, interprete, botti di velenu, chi parola meravigliosa! Mi faccio interprete dei sentimenti di questo laborioso paese in questo fausto giorno, in questo fausto giorno, in questo fausto giorno. Signor Sindaco, ma accuminciu? In questo fausto giorno. Oggi? Oggi, oggi sono andato a sbattere 600 anni, ma va. Ma arrivaru u prefettu e tutti i dui la notti mi venite a cuntari a mia. Mi devo concentrare, capisci? E appuntu, appuntu, u prefettu voli sapiri quann'è ca accumincianu i balli. E nuatri n'amu saputu nenti. Già, già, certamente. L'impiegati l'assegni non ci l'hannu a dari. Già, già, certamente. L'immigrati i sordi non ci l'hannu a dari. Già, già, certamente. U scupastati a scupa non ci l'hannu a accattari. Già, già, certamente. E unni pigghiati i sordi? Già, già. Ci sto dicennu, sindacu, quann'è ca accumincianu i balli? Ma chi siti pazzu? Già, già. Ma va fari succediri na rivoluzioni? Già, già, certamente. E supra unni li mittemu? Supra i casi? Li spari? Già, già, certamente. Supra i cani? Li mani? Già, già, certamente. Supra i scecchi? Li scali? Già, già, certamente. E allura unni? Già, già. Oh, ma s'hannu a pagari i genti, sì o no? Già, già, certamente. Prestu. Ma pi sapiri chi fu, parrati, mortu subitu! Ca parrati, portati so! Chi diavulu fu? Chi diavulu fu? Sta vinennu massaru Carmelu Ginnasi. E iu chi fu? Cu un carrettu e cu un pezzu di carrucciu caldu. Ma chi voli stu zaurru? Dici ca voli la prumissa. Chi ci prumittistivu pi dari voti? Ancora ci pensa? Ma era veru bestia! Oggi ci schirzari, non c'è niente da scherzare. Chisti su cosi ca si dicinu. Chistu è tantu p'un diri. Ma voi ci criditi? Ma ora iu vi pari che nei me parti si suole dire, non promettere voti santi e cuddureti cinesi. E va bene, fallu vidiri! Allura, cu du paroli non lu fa. O Marrucciu, sta fatta, grossi e coccosi. Ma sbagli, non devo dire! Fallu vidiri, no? Ca iu, fallu vidiri ca iu votu megghiu a concentrari. Iu haiu a priparari li ciciri e diavulu, mi facitu mali. Iu a pinsari a fa a banda, non pensu, non sapiti. Accussì na porta ruppa ruppa, ci va un mezzu ma non ci può. Va. Permesso! Oh, cumpari Petru, salutamu. Salutamu. Sciuscitu u nasu e quasi ci pari cumpari Petru. Quanta biddazza! Perciò, parramu tantu. Iu sugnu preparatu. E di chi? Ah, parola, non sacciu nenti. Vinni pi carricari ddi mmarazzi. Quali mmarazzi? Comu? Non faciti u cretinu. Ci siti, ma se macari u faciti. Ma spiegati. Vinni pi mi carricari ddi mmarazzi. A farina, i patati, l'ogghiu. E unni su? Oh, cara, non ci nni su. Non ci nn'è. U sapiti vui? Ma no, iu non sacciu nenti. Di farina, di patati, di... Non sacciu nenti. Chi mi prumittistivu? Ca curavu u votu u sinnicu, c'eranu 20 chila di patati, 20 chila di fasola, 20 chila di pasta, 20 chila di truiata, un buttigghiuni di vinu, n'autru buttigghiuni di ogghiu. Prumittii iu? Vui, vui, vui. Iu vi prumittii sasizza, ogghiu, farina, ciciri e fasola. Vui, e vui. Insomma, chi siti, pazzu? Pazzu sugnu! Ah, sì, sì, ca ora mi cumenciu a ricurdari. U viditi? U viditi ca m'arricurdati? Mi dicisti, ma puru u votu, c'eranu tutti sti benevolenzi di Diu. Bonu, bonu, ca m'arricordu. Non v'arricurdati? Sì, ma 'ncuminciu a ricurdari, sì, ma 'ncuminciu a ricurdari. Ma oggi, comu oggi, non putissi. E pirchì? Veni lu prefettu. Ah, e perciò la tagghiai a iddu. Ma sacciu sta marredda. Prima vi jinchiti i panzi tra vuatri a cosca e poi i sculaturi ni tirati a nuatri. Vai! Ma sbagghiu c'è? Quale panza, quale cosca, cumpari, non facemu... Ma quali? Innocenti comu l'acqua dô baccalà! E non sbagghiati a parrari! U prefettu è pezzu nostru, cumanna tutta la provincia di Catania. E allura tantu menu, si m'apparteninu pi liggi, non c'è megghiu donna. Andiamo, ma così. Concè. U circati? No sacciu, beh. Nfurmati. E cu cumannu? Ma chi su affari vostri? Su era di Ferrari. Bellu ci sta, vi pigghiati. Forse magari. Ah, forse veni stasera. Mi aspettu. Forse magari domani. Non hai problemi. Forse magari. Oh! Non mi nni vaiu! Vu putiti livari dâ testa, non mi nni vaiu, no! Su non mi carricu sti cosi, stasira non m'arricogghiu io! Mancu si mi spaccanu u fetu! E picchì, cumpari? Picchì? Picchì vui siti un puddicineddu e a vostra cummari facissi iri incarzaratu macari u Santu Giò e ci facissi chianari a cerica macari u liosciu ca è di petru! Chi mi dicisti? Datimi un votu, ca ci ncantu di farina, ncantu di patati, ncantu di fasoli, 100 litri d'ogghiu, unni su? E io ci u cuntai a Filomena. Idda n'autru partitu. E mi faceva, sì, ammucca, coppa pisanti. Ora va 4 misi ca fazzu viaggi, e non spunta nenti. E chi si fa i cianchitati? E capite? E infatti mi tira a curtedda. Quannu mi ritira mi fa, Carmela, scarrica sse cose! E non basta, a noi non mettere queste cose. Poverino, magari sto morto ci abbagnava. Perché? Guarda ca su ti pigghiu cu tia mascu. Guarda! Abbuttuni di sti causi ca pari svintratu! Disgraziatu! Perciò, caru cumpari, iu non m'arricogghiu stasira, su non mi cogghiu, su non mi carricu sti marazzi. Giurai pi l'arma di me patri ca st'opera s'ha finiri. E ci portu un carrettu chinu iu, ma se no, o moru iu, o muriti, o muriti vui, o moru u sinnicu cu tuttu u municipiu! Fazzu minnitta, fazzu sfracellu! E non sapiti ca mi niscenu macari a canzuni? Mpari Carmelu di ro la la, Mpari Carmelu di ro, di ro la, di ro la la. Riditi? Ma chi ci riditi? Vi giuru ca non mi chiamu Carmelu Trinaschi si stasira non mi stampunu tutti i giurnali dâ Sicilia. Mi sputati nta n'occhiu. Su stasira non fazzu satari u quartieri nta l'aria. Guardate, nenti, non sentu nenti, non sentu. Ora scarricu sti marazzi e aspettu. Veni ccà, Iannuzzu, aiutami a scarricari nto cumpinu, va. Nisciti, nisciti, ca si nni. Nesciu! Addiu! Addiu! Ma bella e galantomina ca si! Ma sbagghiasti, mi lassasti sulu, no? Da un momento non ho bisogno. Ma quali squagghiari e squagghiari? Quali squagghiari? Oh. Risolutu. Dici ca prima di stasira o mori, o mori a mari, o muremu nuautri cu tuttu u municipiu. E chi voli? Dici ca voli fari satari u quartieri sanu. Lu canusciu iu. Chistu è un armali. Intantu niscemu. Unni? È tocca fora ca sta scarricannu i cufini. I cufini? Effettivu. E comu faci? Sta arrivannu. giustu arrivatu. Dici Martinu, dici Martinu. Sì, accussì si stinnicchia 'n terra lu pettu. E allura comu facemu? Petru, perciò nutri. Oh, ne fa, senti, io mi sono morto. E allura vadda chi fari. Nesci fora e chiama a rinforzu. Chiama, u scupasciu. Unni a cacari? E qualcuno ti duna na manu. Vabbè. E allura? Cuminciamu a pisari. Ma comu vi l'haiu a diri ca canciamu sì? E comu vi l'haiu a diri ca non mi nni vaiu? Mizzica chi testa! Spaventu chi facci! Facistu a fera! E allura, su vi scomudu, spicciativi ca è megghiu. Cumpari, diti, pi favuri, va. Non nni fazzu favuri. Pi carità. Non nni fazzu carità. Pi quantu mi stimati. Autru! Arrestati ccà, na sira, morti di fami. Diciti vui. Iu mi purtai na vastidduzza di pani, du cuccitteddi d'alivi, mattirrapanellu, lu tarocca e un ciaspiteddu di vinu. Pozzu arrisistiri ccà tri jorna e tri notti, cu me figghiu Januzzu, comu Orlannu. Viditi ca vi finisci mali. Affari mei su. Faciti un pamunia. Ca nun ca pi cufa. Criaturi, talìa. Guarda. Pari un pupu d'aceddu. Havi i causi di mia, i scarpi di so frati, a cammisa di so ziu, a giacca di me cugnatu. Taliati, vidi? Tutti i cosi di fora! munnizzara, ca purtauvu l'acqua, faceuvu a strata. La tua! I lampiuna, unni su? Ma chi semu 'ntunati 'nto sonnu? Ma chi sugnu iu u sinnicu su? E a vui, pezzu di scemu, ca dastuvu u votu senza canusciri cu è Rosa. Oh, non faciti u babbu ppi non fari u zazzu. Cu mia nuddu ci scherza. Chi vi pari ca sugnu cretinu? Ma porcu l'occhi, ma chi sugnu iu u sinnicu? Oh, siti na faccia di scemu. Oh, calma, eh. Siti na faccia di 'ntagghiu. Puliti. Ma non faccia di sinnicu. Siti na faccia di ficu. Puliti. Ma non faccia di sinnicu. Siti na faccia di delinquenti. Puliti, ma non faccia di sinnicu. Sci, sci. Sci. Sì o non sì? Sì, sì, u sinnicu sugnu. ca c'è fora u carrettu. Ma arricivìstu a parrari ccà pi nenti? Votu, beh. Chi fai fari? U scemu di to casì. Ma unni è? Ma va a nesciri, ma torna. No, viditi ca ccà ci si cufina e ddà fora c'è u carrettu. Ma chi è, mbuiatu chistu? Furzusu! Si no pigghiati a tradimentu, v'ampicca ntô muru comu u musca. Anzi, u sapiti chi putiti fari? Ammucciati nnê cantuneri e u pigghiati a ntrasattu. Tu u bii 'n terra e ci bii u saccu. E tu, puttana, comu 'n sangeri tra parentesi. U pigghiati e u jiccati ddà intra. N'amu ntisu? Esatto! Abbaramu chi cumminamu. Salutamu. Ma ccà nemmenu nu orbu! Ca quali? U bellu è ca io m'agghiu scupari i strati, ca ora veni u prefettu, chi mi chiantanu ccà! Ma chi è pazzu furiusu chistu? Chi vò diri, no? Pi chiamari a nuatri. Si presenta scusciu. Ma che maniera è questa di ricevere le alte autorità, i rappresentanti del governo? Il paese sporco come un'immondezza. Al municipio, e su! Ora cosa faccio? Aspetti, oh. Oh, e invece resistenza. Chi resistenza? Qua si fattu un pesce stoppo. Lassatulu preparari da iddu. Itivinni a scupari a strata ca sta pi veniri u prefettu. Salutamu! Salutamu! Nesci, nesci! Unni? Attaccatu dda intra. Oh, ma qual è attaccatu? Omu fici. Cu mia iddu si non voli fari u spettu, ma io c'è giusto lui. Mi voleva fari u sfaciuni cu u vastuni. E ci ncantai corpi di seggia e carreri e ci rumpìu u vastuni in quattru modi. Dopu niscimu u videmu, io m'allanzai, ci pigghiai lu vrazzu, ci u rumpìu. Guarda che c'è. Dopu nisciu la pistola, però m'allanzai, basta, cu succa, cu succa. Invece di randare la faccia che pareva la cominciata. U taccanu, non è che tempo. Mizzica nenti, accussì duru è. Colpi menzu cantaru era nenti. Parma, a cu era? A Resolone. Cosa succede? Na scannaria. Bisogna per me. A mia che m'ha a fari quartu di scopa? Io ne vulissi 100, ma sai fare meno. Però Vai! Che fu? Oh, che? Mi trasìu na resca di sta casa. Cari, mettici tanticchia di fuligna ca stagghia curri. A propositu, mi vado a aprire stu ricevimento con prefetto. Baciamo le mani. Salutamu. Signor sì, purtai u baccalaru e u zuccaru dô cunsorziu, che è a fa? Quant'è? Cincu cantari di baccalaru e quattru cantari di zuccaru. U solitu. Tri cantari a me casa e dui a putìa a popolazioni. Ma du cantari fa? U baccalaru. Du cantari a me casa e dui a putìa a popolazioni. Oh, ma du cantari a popolazioni, non ci basta. Ma quantu siti bestia! Che ci faciti mettiri tanticchia di marmaru macelatu? Sì, oh, baccalaru. Senti cosa c'è. O metti a menzu l'acqua, accussì unni apparicchia assai. Vabbè, vabbè. Ma di ora stu travagghiu veramenti non si può fari. Ma si ci basta che bannava, mi devo stare che da bava. Ma a nuatri. Si capisci, ognuno ha la so parti. Mi raccumannu, non giocamu di squadra, ah? Mamma mia. Oh, io voglio a me pari. Picchì non t'avi sempre, ma tu, pipa! Zuccaru! Baciamo le mani! Salutamu! Ma, diciamo, ora sta venendo un prefetto. E non volete vedere un massaru Carmelo? Unni è? Veni, va, forza, veni. Ah, signore. Massaro Carmelo Ginnasio mi ha portato due fufine e alla parmigiana, il quale voleva fare saltare un quartiere sano se entro questa sera non vengono dati la farina, la fasola, l'olio e le patate. Per cui, per ordinanza del signor sindaco, ho chiamato il rinforzo, mi ha chiamato e l'ho scoperto. E ci ho detto: "Allegro, l'acchiappate e lo nascondete." Il quale lo fece. Spara a chi visa e intenta a chi non visa. Ma io non ci capisco nada. No, signore, acqua non abbiamo sbruffato. Ripeto, è stata tutta a causanza del massaro Carmelo, che è in testa di scecco, Sciarriaoru, malandrinu e latru. Non è vero! Egregiu signori, sti galantomi mi ficiru na prumissa e ora s'ha sdinniri! Vossia non ci cridi? Ma non ci cridi, ca chissu è un ballunàru! Signori, ballunàru ci siti vui a tutta la cumprima! U sapi chi ficiru duranti l'elezioni? Cuminciaru a partiri balluni cu na vucca sbafarata tali. Ma non ci capisco un cazzo! Ma quali, ca non so frauli! E che c'entrano i palloni, oh? Io che magari forse di bestie! Cuminciaru a diri: u sinnacu ci 'ncanta di farina! Balluni! 'Ncantaru lu vasò! N'autru balluni! 'Ncantaru lu zazinu! Ballunissimu! Vintunu tra dui! Na paparazza! E nuatri, poviru genti bestia, ammuccamu, ah, ah! Ha caputo? Mica! Ma quali mica? Puru u sinnacu cu tutta l'autra cumanna! Oh. U viditi stu zu? Viditi? U viditi stu zu? U viditi stu baccalà? Va bene, perciò? Giallazzo, eh! Ho capito! Di sutta sta cruvetta, chissi li ha visti unu di tutti, arrapagnanu u populu, e